Honorable CM and Biren Singhana ngarang public platform amada thawal imphal khaidokuna rajniti gi obi yamna khuba ming ama yengduna mahakna akoi khuba ming ama yengduna akoi thawal imphal khaidoktuna hong kya phungdokhibudu yamna laibak thibani masimak thawal apun baluk talna akan mongdu yando phungdokli hojik thok lebak asa thokliba irang asi thawal hairo wangjing khaktana thohan badongna ki mongda mana wang ngakpa adu lebak ki mapi mapa ma oina hum mana haibo humsing adu haibam thoktabani hani lowi Luna, according Honorable CM Birensi, Paul Katangi over CM Oirabra, Tobal Hero on Zingi di Mahak CM over Si Yao Dabra, see have had Wahum Simako Monda Sarko Hanjaningi, Luna, Tataraga Hilak Lebaki, Suktar of Iran Sida, Aquagi, Lamdamasin, Swam the Aquina Lebaki Iran Sida, Kuch Yaduna, Aquina Senjeri, Jong Jeriba, Queen Lantin Jeriba Mayam, see. CM masamakna mahaki sarkar sibu thugainaba thoksil tharangni haina miyamda lan holiba simaksu yamna lebak thibani loinana akoi kawa police station da hokhiba numit kharni ki mamangda yamna chawba public rally amada mari leinana phajangkiba mairoi singadu thoba khaktangi mairoi sinate haiba mairoi singadu lamdam umbadagi tongan ba jaga dagi mairoi kyamar mo musiyawi loina mafam adu irang holiba adu da tholok liba club ki mara paibi ki akoi ki civil society organization me amdu thobal khakta dagi haigalaga tawba sunate mafam adu da khomjal luba kana gun hongnaru ba tawdana tholok magi oiba ihul dagi yawna rakhiba ngamtani aduba thok mafam adu da pamda ba thodok thokhiba dusu akoi ki kawa police ki makoi ki thoksil tharang hayodaba amadi RAF ki yamna mathong huktaba adugumba mob control tawba haitaba dagi makoi tear gas amadi mob bomb na chingba kaya kapsunduna yamna lebak thiba thodok adu thokhibani makha tarakpada adu asuklu raba tanja asida akoi ki Honorable CM and Biren na akoi ki thoklibi irang asi thawal hairo wangjingi praja singda taisinduna akoi ki irang asi mahang leithokna bahone rakpa siamna laibak thibani mahang haithro wafum sing adu akoi lamdam asigi praja singda atuba matamda singdorakadami haina khangi